Welcome to Pantung Bazar. Moi laga naam ase Rembhamu Muri. Ami yate Pantung Bazar te bohi kena kheti eneka kuri ase. Ami yate bohi ase jungle te. Wokha para aha time te Lungitang bosti punchibole 2 kilometer point te ase. Etu ami tate ekla bohi ase. Etu dhan lagai kena thaka toh kam chawal na. Etu karne lua manu thakise koile mane na, 10 kg, 15 kg enika nakobi. Sob khundi kena sapha kuri lobi. Ami lobo, eneka koa manu olaise koile mane apuni pabo. Etu age pura advertisement di ase. Moi laga contact number di kena ase. Tate call kuri kena bondobos kuri lobi. Aru yate moi laga kheti toh asol toh banana aru papaya etu kheti kuri kena ase. Aru yate khali banana, papaya hi nohoi kena mokai, mirchi, tamatar, sob kuch nikalne wala hai. Etu Isor morom thaki kena etu khan olaise koile manu, mane Pantung Bazar para log kuribo. Aru sob neighboring etu ami khan laga bosti osor te boha manu khan etu hi nohoi kena pura Naga manu khan hoile bi toh ahi kena Pantung Bazar bikri kuribi sabji ki ki na poisa daba rakhibo. Sabji te likha likhi hoi kena eman kg ase, eman dam ase koi kena kagos te likhi kena tate rakhibo. Customer khan ahi kena sabo, poisa daba te halibo, loi jabo, enika hi ase. Eku din khati bole nohoi. To etu karne time save ase etu. Apuni ahi kena Pantung Bazar para enika bepar kuribole mon khula hoi kena apuni khan ke mati ase. Ami etu etia kheti kuri thaka toh etu laga matlab koi dibo. Kile ami kheti kuri ase? Naga chukra chukri khan ke encouragement, mon dangor dibole bhabna kura tu etu ase. O Isor morom para apuni tu lekha pora tu khotom hoi loise. Enike exam interview di di kena apuni laga age tu jai jai ase koile mane etu khotom ase tu etu para na. Jodi apuni baba ama tu dangor sap hobo pare. AC niche te poha, ghor facility te poha na, kotha kotha. Oh, ekdam dangor la koile mane Nagaland te tu secretary, te tu director, minister, MLA khan ase tu na. Etu khan bacha hobo pare. Ami khan Bhutani ho kena thakibo. Baba ama khan laga ek din nohole ek din tu jai jabo to, muribo to. Etu piche te ami khan kineka kuribo? Ami khan laga khel khatam. Etu karne nijor laga dimag te ki thakibo, hetu hi cholai to manu to. Etu para kam kuribi, kiba nohole bi kiba tu kam kuribole hi etu Naga juwan chokra chokri logote etu koi ase. Ami yate dusra field te to ami zero ase kobo. Ami to zero ase. Kintu mathu maki palia te to mathu maki na mo palia etu laga line te to I'm also a professional beekeeper. Etu para na apuni moi laga channel Pantung Bazar to morom kuri kena subscribe kuri lobi. Yate kheti bikra etu sabji olaise koile mane kiba kitiaba to business bi thakibo, Pantung Bazar para habi jabi dekhai dibo. Aru kitiaba to beekeeping na, etu moi laga beekeeping apuni lesson shikabole thaka to EBC na Himalaya laga. Aro etu stainless bee na, etu Hindi para koi ase, bina dang wale madhumaki. Etu duita shikabole ase. Kinika dhoribo, kinika division koribo, kinika sapha koribo, scientific bee box holeo, innovative method etu traditional bee box holeo, kinika bonabo, kinika hoile lamba chora thakibo, kinika cholaise koile mane, kinika palise koile mane, honey jada pabo, etu khan sob ekta ekta hoi kena sob lesson di dibo. Etu para apuni laga ghor bitor para etu beekeeping master trainer course tu loi lobi na, kile? Apuni jani ase, sob manu jani ase, education is all round development na. Education tu sob all round development ase to. para tak tu koa nishina education is all round development etu ase. Hiki kina rakhibi, loss to nai. हम क्या बोलेगा, तगड़ा रहो, जो कहाँ होना से भी हम लोग नागा लेकर के थोड़ा एक कदम होना से भी आगे जाने के लिए सीखेगा ना क्या, ऐसे बोल करके कुछ मेहनत करना से तो बड़ा काम कर सकता है बोल करके ये फर्स्ट एपिसोड वहाँ से समाप्त कर रहा हूँ। फिर मुलाकात करते रहेगा, हाँ। Aro last tak etu moi laga kahani sai dia para thanks di ase. Aro enika log kuri thakibo. Etu ami etu humble appeal kuri ase. Moi laga Bandam Bazar channel subscribe kuri dile bhal ase koi kena na. Thank you so much.